kõigi meie silma on ilmselt riivanud lagunev Tallinna linnahall, mis on seda teinud juba paarkümmend aastat ja tänased lahendused, mis linnavalitsus on välja pakkunud, nimelt et välisinvestor, eelkõige Ronald Lauder, teeks selle korda, on näha, et tal puudub selleks kas huvi või tahtmine või suuda seda teha ja ilmselt tuleb see leping üles öelda ja mõelda üldse teisiti. Linna hallil oleks mõistlik säilitada tema kõige väärtuslikum, see on siis saaliosa, kuid ümberringi tuleks projekteerida hoone, kus on nii konverentsikeskus, kultuurikeskus, linnavalitsus, linna volikogu, kus on ka ruumi kaubandusele ja sadamale ja see võiks olla tehnoloogiliselt eesrindlik, nii nagu meie lennusadam, mida kütab meri, ka seda hoonete kompleksi võiks meri kütta, et meie edasised püsikulud oleksid väiksemad ja selle piirkonna saaks korda, kus ka inimesed käiksid mitte ainult päeval, vaid ka õhtul ja ka suveöödel.